3 años este día. Desde sale bien destrozado y literalmente queda combat zone es el lugar del Marta Drive, barrio del Santa Catalina. Taman ulan pa el cielo, mientras el residentes del Marta ya conmemora con el aka 3 años experiencia este día que atende mayoría del mga afectados residentes. Bien silencio y bien pensativo el mga residentes durante el misa ya celebra el Padre Marsh Villagracia. Na homily di Father Marsh Villagracia, claro el ngisi del mga residentes que asigun con él, un señales este que acepta ya el residentes con el pasada del 3 años que ya pasa. Y él ya dale mensaje que debe rendir gracias na Señor con esta esperanza que ya sucede. As we commemorate today the Zamboanga Siege, our hearts are grateful to God, for God never abandons us. He's so good. And people are united and it's very good because God wants to see us united. Ya hace también acorda si Father Marsh con el mga residentes del parroquia de la Virgen del Pilar para no olvidar rendir gracias con la Virgen por el protección de vida durante la experiencia. Durante el misa presente, el antes barrio Kagawad, que ya queda capitán del Santa Catalina, y ahora concejal de la ciudad ya, Jimmy Villaflores, y hace pasa su mensaje. Unity. Disunited ang Santa Catalina at tayo, por eso salit ang sudan. Wala man tayo unity. So, every September 9, matulong na ta, uy, tapos nakapatay threat. Di ba, karon, bumba ka dito sa Davao. And these are things, dili, dili, ano sila, we cannot discount the possibility that this could happen to Zamboanga. If we are disunited, tapangay ba? Subok-subok ba? So, karon na, ano program, thank you, Mayor Mayor Lima po, City Hall. After this, na ako yung program dito sa Barangay Hall, si Campoy Arabi and the rest, ala dito, Dia de la Alcaldesa. Como un residente del Marta, personalmente atende también el concejal B.G. Gingona junto a su familia y hace pasa también este mensaje. First of all, no, el siege sucede, it is very traumatic. Para conmigo este mga tiempo, the wounds healed ya, pero el scars tali siempre. El memories tali siempre. El bad experiences tali siempre. Pero despite all of these challenges and hardships, no, that we faced, life goes on. We, with God on our side, we should continue to fight for what we believe should be our own happiness. We should work together to build a stronger community and build back a better community. Notable también presencia del Task Force Zamboanga durante el misa. Mientras, esperando el vivientes con la llegada del Marine Battalion Landing Team 11 para man patrulla kanila para evitar replica otra vez el cosa de sucede 3 años que ya pasa. Lección asigun el cosa ya pasa na Zamboanga y debe kita aprende con el mala experiencia y hindi trata como un mancha na corazón del mga Zamboangueños. Albert Luna, Dateline Zamboanga.